masaje de acupresión con tus dedos índice. Inhala y exhala por la nariz, presiona y sostén 10 segundos debajo de las esquinas de la boca. Inhalo, exhalo y sostengo. Y también en la esquina de la mandíbula con la oreja presiona en ese punto. Vamos de nuevo. Inhalo, exhalo, debajo de la barbilla, laterales de la boca. Inhala, exhala. Y al terminar, la mandíbula. Inhalo y exhalo por la nariz.